tinga badi malo kama intie wat ni ruoth ni nyimi gotieno alano kodhiango Yesu ingama nade Yesu ingama nade Usana manoresa ingama nade tingbadi malo kama Yesu ingama nade ine mange igotieno ingama nade tingbadi malo kama Yesu natago wuda Mary ingama nade ine michango tuoche ingama nade natega luongi nade ingama nade usana samo luongi dochiende kirni ingama nade Yesu ingama nade tingbadi malo ingama nade natego ingama nade worship na ingama nade natego ingama nade worship na ingama nade umugayo ingama nade Yesu ingama nade Yesu ine miromo nategede nade ine miromo usipna ine mani choka ine miromo David samia lo nyingi tuchiende kirni ingama nade Yesu ingama nade ingibali malukama ingama nade usipna ingama nade natego ingama nade ono ingama nade sana yo ingama nade yore miluga zambi dwaro konya tamangeyo ba ingama nade otama fwenyo bakiti yoga nyasaye maduo ingama nade Yesu ingama nade ingama nade kama itire no ikone ni ruoth ingama nade asene no teko ni asene no nyalo ni Yesu ingama nade isekonya genguono ingama nade ruoth tingane badi kama itino iwachene nyasaye wacho wamidu wamipak wamide inikandi ruoth onga nyasaye moro watingi malo duonge pako dogni ruoth hallelujah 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 jakondo mola Nyasaye mondo with the team mar jopak or jodend. Mungu abariki kundi la sifa na wa kuabudu.
E thuolo maber mar pako kod dendo Nyasachwa magisechope kodwa. Harakati njema wa kuabudu Mungu wetu mali wamefika nasi. Gone Nyasaye maduong' erokamano. E thuolo maber ma wantie kod otieno wadwaro mondo walem. Harakati nzuri tulio usiku tunataka tukuombe. Achungo gi dakika matin kabisa mondo akel misumba Nyasaye mabro wuoyo kodwa gotieno sani. Nimesimama kwa sekunde machache nilete mjakazi wa Mungu atakaye nena nasi usiku wa sasa. Kendo kao kodeko to wabro lamo Nyasachwa mondo wadhi wayue. Tena moja kwa moja tunaenda kuomba Mungu wetu ili tutaenda mapumziko. An gi weche ariyo madwaro mondo atim kata wachi kaeta kelo jati Nyasaye. Nina maneno mawili ningependa nifanye wala niseme na nilete mjakazi wa Mungu. Josona jokioro wagone Nyasaye maduong' erokamano manoloso chokruogni. Watu wa Suna, watu wa Kioro, tumeshukuru Mungu mkuu aliyeandaa kongamano huu. Kendo Nyasaye mondo gudhi jowetewa ma Nyasaye otiyogo jowadwa ma e kanisa ma Christ Fellowship International. Mungu wabariki wapendwa tunaofanya kazi nao wa Christ Fellowship International. With this kind of chapel, mane nuku menyithendo gekoni nyaka kocha. I'm really wondering if you are having ushers in the meeting. Aina ya mayumbo ninaona kwa watoto na shangaa sana kama kweli tuko na wazemanzi katika kongamano. Nyasaye mondo gwedhu wasegwedhore nyaka nyocha chokruogni chakre. Mungu awabariki, tumebarikiwa tangu kongamano lianzishwe. Nitie wach mane mama Lona Bolo katanya chief owacho kae motelo. Kuna jambo ambapo mama Lona Bolo wala binti wa chief alisema hapa. E wach madwa na emphasize matin kae to akelo jati Nyasaye. Ndio jambo nataka nipanue kidogo kisha naleta mtumishi wa Mungu. Mawango kani en mama Maureen Nyarjerusalem. Tulie hapa ni mama wetu Maureen binti wa Yerusalemu. Maji mang'eny ong'eyo kendo aparo ni thoth ji tin ji kabisa manyalo bedo ni poko winje kata kiae. Wengi wa watu wamemjua, nafikiri uchache wa watu ndio wanaweza kosa kumjua. Gari mara haria ma black mar director Gordon nye ko Nyarjerusalem giri kama. Gari aina ya area ya director Gordon ilikuwa inapeleka binti wa Jerusalem kulala usiku wa jana. Unfortunately, gari no bedo kod some mechanical issues ma okwame korio kanyo. Kwa ghafla gari ilikuwa na tatizo ya kimekanik hadi ikakwama njiani kule. Nitie ya wuotwa kata ya wuoto gweng'ne manyo konyo driver dhiro garino. Kuna vijana wetu wala vijana wa vitongoji wa hili mji ambapo walisaidia mwendeshaji kusukuma gari lilo. Harakati manyi dhiro garino, simo mar mama ni mar Samsung nyonie komar gari kanyo. Wakati lilo gari lilikuwa linasukumwa, simu ya huyu mama aina ya Samsung ilikuwa katika hilo kiti la gari. Achiel kata ariyo kata dek, one among the boys manyo konyo driver dhiro garino. Moja wala mbili wala tatu, moja ya kati ya wale waliokuwa wanasaidia mwendeshaji kusukuma gari hilo nyoka osimo mar Samsung mar mama Maureen. alichukua simu ya Samsung ya mama wetu mama Maureen. Mama Lona no kete tadwa na chaka nuae. Mama Lona aliliweka na ninataka nirudie. Please, if you took that phone, kindly bring it back. Tafadhali kikao simeno wakwaini mondi duoge. Awacho ne kane kao to duoki. Tunasema kama ulichukua rejesha. Jokioro dobedo wach ma mono kabisa ka joti Nyasaye mokelo wach Nyasaye gweng'u mondo gwedhu. Wakioro itakuwa jambo usio na maana kama watumishi wa Mungu walioleta neno la Mungu vitongoji ya kijiji yenyu wabariki bende umayo pia mnanyang'anya. Dobedo wach marach kabisa. Litakuwa jambo mbaya zaidi. So kindly bring back that phone.
tafadhali rejesha hilo simu, whether you had flashed it, hata kama tayari umeshai flash, whether it was dismantled, hata kama tayari ulishaizibomoa, kindly bring the phone. tafadhali rejesha simu. Wanye wabire gwenguka mondo wakelu wach Nyasaye kendo wagwedhu. Tulikuja kijijini kwenyu hapa tulete neno la Mungu tuwabariki. We shall make our final prayer kin walam lambu wa mogika waloro hemani. Kesho tutaomba ombi letu la mwisho tukifunga hii hema. Koro kin wa maklwet wagijo dolo tema wadolo go kaka waloro chokruok. Tutashika mikono wetu sisi wote makuhani ambapo wako hapa tukifunga mkutano. Kikiwe mondo kinyu waloro chokruok ni kod lamo ka walame wach simono. It might not end well with you. Na usiwache tumalize mkutano hii kama tunaongea kuhusu hilo simu kwa maombi. Aliwezi kuwa vizuri na wewe mwishoe. So bring the phone. Tokara kaponi ng'eyo ng'ato kata in gi ufununo matin kuhusu simono, kindly let us know. Leta simu, na hata kama una utambulizi fulani kuhusu hilo simu, tafadhali fanya tujue kuhusu hilo jambo. You have until midday tomorrow. Uko hadi kesho mchana. By midday tomorrow we shall be closing the chapter of that phone. We will not talk about it again. Baada ya kesho mchana hatutaongea kuhusu hilo simu tena. And you might not have an opportunity to apologize. Na pengine unaweza kosa nafasi ya kuomba msamaha for stealing from a woman of God. Kwa kuiba kwa mtumishi wa Mungu. Yesu paki. Hallelujah. Yesu paki. Hallelujah. Chokrogon amen. Opakuru Yesu. Hallelujah. Jomanie hema makani ufueni Yesu kama. Walio kwenye hema pungia Bwana makofi. Hema makoni wafueni Yesu. Tupunge mikono. Jomani chino kocha wafueni Yesu kama. Walio nyuma tupunge mikono. Chunya ogone Nyasaye kamani otieno masani. Moyo wangu umeshukuru Mungu siku wa sasa. Adwana kel misumba Nyasaye mabiro wuoyo kodwa e dakika machuok. Nataka nilete mjakazi wa Mungu atakaye nena nasi kwa muda mchache. Wach Nyasaye oseyalka kochakore chieng' tich adek. Neno la Mungu limehubiriwa hapa kuanzia Jumatano. Kendo chotho to Nyasaye mar Israel osewuoyo kodwa. Kwa hakika Mungu wa Israeli amenena nasi. Agoro kamano nikech hembe gi nyochok ka mondo yale wach Nyasaye. Nimeshukuru Mungu maana ukumbi hizi ziliwekwa hapa lihubiriwe neno la Mungu. Epurwa mar piny luo kaka wuono thoth hemagi iloso kalielo timore kata tho neko. Kwetu Jaluoni hizi hema zinawekwa kama kifo imefanyika wala imeua. To Nyasaye mar Israel nyochako paro gweng' mar Kioro kendo. Mungu wa Israeli ulikumbuka maeneo wa Kioro. Mondo wachni obi oradie kod nyathi dhano monego resi. Jambo hili kuje likutane na mwana wa binadamu atakayeremiwa. Ndiko wacho ni Yesu orowa piny duto mondo wayal wach maber. Ndiko linasema Yesu ametutuma nchi nzima tuhubiri habari njema. Mawacho ni dhiure piny duto uyal wach maber ne ji duto. Linalosema nendeni duniani kote muhubiri habari njema kwa watu wote. Jomoyie kendo batisi no resi. Waaminio tena wabatiswe wataremiwa. To jomodagi bura oseloyo. Waliokataa hukumu imewashinda. Gima watimo kawayudo thuolo mar wuoyo kod nyathi dhano. Tunachofanya tukipata fursa ya kuongea na binadamu. Ok wayal injili mondo walomb nyathi dhano. Hatubiri injili ili tubembeleze mwana wa binadamu. Kendo wach miyalo ok en mar pongo dinde kata mar loko ji. Neno linalohubiriwa sio ya kujaza madhehebu wala kubadilisha watu. Kinde duto ma Nyasaye miyowa thuolo mondo wayal. Kila wakati Mungu ametupa fursa tuhubiri. To wayalo kawachopo wach ma Yesu wuon owacho. Tunahubiri tukitimiza jambo Yesu mwenyewe alisema. Epurwa ka dhano yie chiko wite ne weche mang'eny. Hapa kwetu watu wamekubali kutega sikio kwa mambo mengi. Gima kinde ni chalo ketho thuolo ni ji mathoth en wach Nyasaye. Hili ambapo inaribu nafasi kwa watu wengi ni neno la Mungu. Achungo mondo wachni ni bedo ni kae ni gwethne in. Nimesimama niseme kukaa kwako hapa ni baraka kwako. Konchiel be okonyal bedo gweth nikech wachopo ndiko. Kwingine aliwezi kuwa baraka maana tunafikisha agano. Chokrogon amen. Sema amen. Chokrogon amen. Chokrogon amen. Kiorogon amen. Kioro sema amen.
chungo nika nyalo beda sara. Kusimama kwako hapa itakuwa kasara. Nikech wan wabiro walogo. Tumekuja tunanawa. Kendo wagolo rembi oko e wiwa. Tunatoa damu yako juu yetu. Nyasaye nowacho ne Ezekiel wuod Mbusi. Mungu akaambia Ezekiel mwana wa Mbusi, Niwinji wuod dhano aketi jarito mar oganda Israel. sikia mwana wa binadamu, nimekuweka mlinzi wa umati wa Israeli. Tiji biro tibedo tich siemo gi siemo ramora mamiyi. Kazi yako litakuwa ni kuwaonya katika maonyo yoyote nimekupea. Kawacho ni ng'ato marach biro ma jogi okoringo tony. Ukisema mtu mbaya anakuja wenzako wajaponyoka. To ka ng'ato marach onego ng'ato to rembe biro bede wiyi. Kama mbaya ameua mtu, damu yake itakuwa juu yako. Wabiro jokioro mondo wagol rembi oko e wiwa. Tumekuja watu wa kuoro tutowe damu yako juu yetu. Mondo chieng' moro kik ng'ato wachini noko winji injili kiyalo. Ili siku moja mtu asiseme injili haikusikika ikihubiriwa. Obedi dhako obedi dichuo wach biro keto ne bura. Liwe mke mume, jambo litamwekea hukumu. Mae momiyo gotieno kawa ni injili mogik. Ndiyo maana usiku tukiwa injili ya mwisho. E chokruok ma walorogo hema kinyok nwa yaw. Kwenye kongamano ya kufunga hema tutahubiri kesho. Tinyalo loso winjo dakika matin mondo idongi gimoro. Utandao usikivu kwa sekunde chache ubaki na kitu. Otieno ni winjo nyalo miyo wapogre kodi. Usiku usikivu itafanya tutengane na wewe. Kende nyimo wach mibiro yalo ng'ato nyalo ywara ngae. Mbele ya jambo litahubiriwa mtu ataleta lango yake. Dhako monyuol nyalo ywa kothe nyime chokruok. Mke aliyezaa atalia mbegu yake kwenye kongamano. Kendo dichuo ma wuono pacho nyalo choko dalane. Na mume mwenye boma atasanya boma yake. Moket mose nyimo wach ma nyasigote yalo. Aliweke pole pole mbele ya neno nyasigotia na ubiri. Gotieno kapoko mane hema ni. Usiku kabla ukumbi kukunjwa, Ng'ato ka ng'ato nyalo dok chien. kila mtu watarejea nyuma. Owachi ni Nyasaye okadongi lweta. Aseme Bwana sibaki mikono wazi. Aki Yesu majawa. Haleluya. Mae momiyo thuolo maber gotieno ni. Ndiyo maana usiku jema kama huu. Wan mage Nyasaye kothe ni mar Nyasaye. Sisi ni wa Mungu, mvua ni wa Mungu. Jehova oseiko wach modwa ni wawinji. Jehova ameandaa jambo ya kutusikia. Ka ok aketho thuolo kibedo mos. Bila kuharibu muda, umeketi tulivu. Adwaro mondo arwak misumba Nyasaye. Nataka nilete mjakazi wa Mungu. Abiro wuoyo kodwa kaka Roho sechike. Atakaye nena na si vile Roho amesema. Bang'e wabiro go ka walamo Baadaye Nyasaye. tutatua tukiomba Bwana. Kioro ok ne chak dong' kaka nyoe. Kiora hata baki vile alikuwepo. Jomoyie kodogo en amen. Waamini ukisema amen. Chokruogo na amen. Sema amen. Adwa nakeli jati Nyasaye. Nataka nilete mjakazi wa Mungu Ma osebedo gwethne wan. ambaye amekuwa baraka kwetu Nyaka nyo wachake. tangu tuanze. Amina. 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 Furahi ni Yesu kama. Punga mikono kwa Yesu. Hema machinche furahi ni Yesu kama. Ukumi wa kule nyuma punga mikono. Jomani kocha furahi ni Yesu. Walio kule nyuma punga mikono. Ang'iyo jomobedo kacha ka furahi ni Yesu. Walio keti pungia mikono. Ang'iyo jomang'iya ka furahi ni Yesu kama. Wale wananitazama pungia mikono Yesu. E chokruok mar otieno machalo kama Nyasigoti. Mkutano la usiku kama huu binti wa Sigoti. Ema Yesu Kristo norade gi ngimana ka kijana. Ndio Yesu Kristo alikutana na maisha yangu nikiwa kijana. Loka oyani Masaika. Pale juu ng'ambo Oyani Masai. Kasomo St. Mary's Oyola Primary. Nikisoma St. Mary's Oyola Primary. Jochinde makano idho koda to biro chiena Oyola ka. Mapepo ya kano kwetu umekuja kunipagawa Oyola. Otieno kamano yalna wach gi nyathi ma nyako Moniko Kombo. Usiku kama huu walinihubiria jambo na Moniko Kombo binti. Nyasaye manorado koda no nyalo rado gi ng'ato sani. Mungu aliyekutana na mimi anaweza kutana na mtu sasa. Adwa na kel mama wa mawageno. Wacha nilete mama wetu ninayemtumaini. Mama Nyasigoti mosebedo nwa gweth. Mama wa Sigoti amekuwa baraka kwetu. Nyasaye oketo gimoro iye gotieno ni. Mungu ameweka kitu ndani yake na usiku. Mondo kik ngimani dong' kaka ne. Ili maisha yako isibaki vile Adwa ni ilivyo. yawe lweti malach kama. Panua mikono kubwa na mina hii. Pami ne Yesu maja. Nikileta mjakazi wa Mungu kwa jina la Yesu. Mama. Na Mungu akubariki sana mama. Yie en bedo gi adiera e chuny kuom gimikiyo, kendo en bedo en bedo maonge kiawa kuom gik ma ok ne,
Imani ni kuwa na haki kwa vitu havionekani, tena kuwa bila utashwishi kwa yale haionekani. Nyasaye mondo mi ogwedh misumba Nyasaye. Mungu abariki mjakazi wa Mungu E thuolo mar otieno mogik mar Sabato. kwa nafasi la usiku la mwisho wa Jumamosi. Wasebede chokruogni kochakore chieng' tich adek. Tumeketi katika kongamano huu kuanzia Jumatano. Kendo wago kawuono chieng' Sabato kaka ng'wono mar Nyasaye. Leo tumetua kama Sabato siku kwa neema ya Mungu. Nowach kod jiwete mogik mag Jumapil. Kesho tutasema maneno la mwisho la Jumapili. Chunya mor nekech wach Nyasaye muma wacho ni ngima kendo tiyo. Moyo wangu umefurahi maana neno la Mungu andiko linasema ni uhai tena unatenda. Kendo wach Nyasaye be ok dogi ka ok otiyo. Na neno la Mungu alirudi bila kutenda jambo. Sama Nyasaye otiko wachne kamoro, Kama Mungu ameahidi neno lake sehemu, nitie gimodhi mondo odhi otim kanyo. kuna vile anaenda atende pale. Sama Nyasaye ogik kod joge thuolo moro, Wakati Mungu amefika na watu wake harakati nyingine, nitie ng'ama pod odong' minego resi. kuna yule amebaki anapaswa kurehemiwa. Kendo ang'eyo ni Nyasaye en Nyasaye ma jang'wono. Nafahamu kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. E thuolo mar otieno sani, Nafasi ya usiku sasa, adwa ni chunyi ofweny ni nitiere weche misewinjo nyaka nyibi e chokruoge. nataka moyo wako ugundue kuna baadhi ya maneno umesikia tangu ukuje hapa. Weche misewinjogo Maneno umeyasikia, gin gik monego iyie chunyi ni gin wach Nyasaye. ni maneno unapaswa kujua ya kwamba ni neno la Mungu. Gima nyalo reso ng'ato mogik kama odwaro e wach mowinjo, Kitakacho rehemu mtu afike katika kile jambo amesikia, en noyie kuom wach Nyasaye mosewinjo kiyalo. kwamba ameamini kwa neno la Mungu ambaye amesikia ikihubiriwa. Gima ng'ato yie kuome en gima owinjo ka chunye wacho niya, Kile mtu anaamini kwake ni kile anasikia akisema moyoni, ni asewinjo wach kiwacho na adier Nyasaye chango ng'ato. nimesikia neno likisema ukweli, Mungu anaponya mtu. Kendo asewinjo kiwacho ni wach Nyasaye waro ng'ato. Nimesikia wakisema neno la Mungu linaokoa mtu. Asewinjo kiwacho ni wach Nyasaye nyalo golo ng'ato e lwet wasike. Nimesikia wakisema maneno la Mungu litatoa mtu adui wake. Mano wach manyalo gik kodi e kiwango Hilo ni jambo litafika nawe kwenye kiwango mar yie kuom wach Nyasaye miyalo. la kuamini katika neno la Mungu wanaohubiri, Kendo wach miyie kuome no, na neno ambayo unaamini kwake waonge kode gi kiawa ni kata kama ichung'e no, hatuna utashwishi hata mahali umesimama, ni wach no nigi teko mar resi. kwamba hilo neno lina mamlaka la kukurehemu. Samoro kibedo piny gotieno sani, Pengine ukiketi chini na usiku wa sasa, chunyi wacho na adiera onge kod geno, moyo wako linasema hakika sina tumaini, to wach manyose yal ila neno ambayo walishahubiri nisebedo kiwinjo, umeshakuwa ukisikia, chunyi onego bed gi yie. moyo wako inapaswa kuwa na To imani. yieno dhi go kodi kama owinjore. Imani itatua na wewe mahali unaofaa. Igomo samoromo kinyi dok dala, Umetulia wakati wa kurudi kesho. kendo sama idok dala nitie wach monegi wach. Wakati unarejea nyumbani, kuna jambo inapaswa useme. Ikuna wachomo adokie rangaya, Unasema naelekea nyumbani kwangu. samoro otieno sani be idokie dalani. Pengine usiku wa sasa unarudi kwako. Nitie lweny misekedo ndalo mang'eny, Kuna vita umepigana muda mrefu, wach chunyi onego yie gotieno. ambayo moyo wako inapaswa amini na usiku, Ok ibedo gi kiawa bila kuwa na utaswishi ni ngima maniyalo, na maisha waliokuwa wanahubiri, geno maniyalo tumaini waliokuwa en wakihubiri Yesu Kristo ma ja-Nazareth. ni Yesu Kristo Mnazareti. To ka yie kuom wach notieno, Kuamini kwa neno usiku, kata nye en gima opang matek, hata kama ni kile ilipangwa vibaya, aonge kod kiawa mimi sina utashwishi, ni nitie loch madhi loyo. maana kuna mamlaka nitashinda, Nikech wasigu owuoyo, maana adui ameongea. chunya ni kod yie Moyo wangu lina ni imani, Yesu malwar e lwete ni Yesu ninayo kwa mikononi en mwake, gi dwoko mar ngimana. ana jawabu la maisha yangu. E sama ng'ato obedo piny Wakati mtu wameketi kata owuotho, wala anatembea, nitie ngima modwaro kuna uzima anayehitaji kuom wach miyalo. katika jambo wanahubiri. Otieno sani Usiku wa sasa nitiere geno, kuna tumaini, ma kama ichung'e kanyo mahali umesimama chunyi nyalo wuoyo. moyo wako utaongea, Ikona seyie unasema aonge nimeakubali, gi kiawa chunya, sina utashwishi moyoni, adwaro Nyasaye mondo oresa nahitaji Mungu anirehemu. e lweny ma ng'ato kale. Kwenye vita mtu anapitia, En lweny ma ng'ato ok nyal kale kende.
ina maana vita mtu hawezi pita mwenyewe. Rangach mangato dake. Kwenye lango mtu ameishi. Wan girange madake tek. Tuna mamilango kuishi ni ngumu. Gini miere maok dage adaga. Ni maboma sio kuishi tu. Ka Yesu donde tunyo ngato. Yesu akiingia moyoni wa mtu, Tubedo kodi ye. anakuwa na imani. To achone ya. Na anasema Chunya genge mana. moyoni na maisha yangu Iparo na mae. na waso langu la ndani, Aseye godhiambo. nimeamini na jioni Mundu nyenge Yesu ja Nazareth. ili jina la Yesu Mnazareti Ores ngimana kendo res chunya. lirehemu maisha yangu na moyo wangu. Okode ore. Haijalishi Ni wasigu osewa tango. adui wamesemaje. Otieno sani. Usiku wa sasa Wan gibisobe chokruwa. tunayo askofu kongamano, Kodwa lamo kodwa Nyasaye. ataomba nasi Bwana. Otieno sani. Usiku wa sasa Sina negi ye chunyi. kuwa na imani moyoni. Yesu enege teko. Yesu ana nguvu Alugolo ngate luedo. ya kuondoa mtu mikononi Mose sande Mose joge. yaliyomtesa vibaya. Yen bedo gadiera. Imani kuwa na ukweli. Ye nyalo donja ichogo. Imani itaingia mafupani. Ye nyalo donja iremo. Imani itaingia kwenye damu. Ye nyalo donja paro. Imani itaingia kwa mawazo. Mawazo ye chunye. Kama mtu ameamini moyoni, Owachone ya. anasema Aseye otieno. nimeamini jioni, Aonge kiawa. sina utashwishi. Tuo manene yeremba. Gonjwa uliokuwa damu yangu, Aseye no chango. nimeamini imepona. Simlamo Nyasaye. Nimeshaomba Bwana, Nitiere ngwima. kuna uzima Ma Yesu ja Nazareth. ambayo Yesu Mnazareti Timone ngato. anatendea mtu. Haleluya. Haleluya! Fua badi na Yesu kama. Punga mikono kwa Yesu, Fua badi kama. punga mikono na mina hii. Nitie ngima ma Yesu kelo. Kuna uzima Yesu analeta. Kendo nitiere yie munde gibedi ge chunyi. Kuna imani inapaswa kuwe nayo moyoni. Kone kata gotieno sani. Useme hata usiku wa sasa, Bishop lamo kodwa Nyasaye. askofu akiomba nasi Bwana, Awinjo ka chunya oseye. naishi moyo wangu umeamini. Nituo manene ya. Ugonjwa uliokuwa ndani yangu Chango gotieno sani. linapona na usiku, Aonge ge kiawa. sina utashwishi, Nikechu wate Nyasaye. maana neno la Mungu Okubi madogi. alikuji bila kurudi, Okotiyo. pasipo kufanya. Iye mangato nigo. Imani mtu wako nayo Mamiyo loyo wasike. inafanya shinda adui wake. Iye mangato ruako. Imani mtu amevika Maonge ge kiawa. bila utashwishi, Mamiyo ruako gimanyio. anavaa kile kipya. Otieno sani. Usiku wa leo Nyingi Yesu kodonyo. jina la Yesu ikiingia, Imane okinyalre. kile haikuwezekana Yalore. linawezekana. Haleluya. Haleluya! Kamora mora mibetie adwani ting lweti malo kama mondalam. Popote umeketi, nataka inue mikono hivi tuombe. Rie lweti kata konye saidhi muli katituo. Nyosha mikono, nguvu la Mungu litakushika hata kama wewe ni mgonjwa. Kamichunge rie lweti kama mondo waradia yamo. Mahali umesimama, nyosha mikono tukutane hewani. Alamo Nyasaye ne chando kumora mora maingo. Naomba Mungu kwa ajili ya shida lolote unayo. Yie kumu wach kodu tieno sani. Amini kwa neno na usiku wa sasa. Kuom nyingi Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, Wachini ni kodu teko ratego. neno lako lina nguvu jabali. Wachini utingo gima. Neno lako limebeba uzima. Wachini makelo duoko. Neno lako linaleta jawabu. Jite madendi gilit kumtuo. Wote ambapo mwili wao ni ugonjwa, Achiko wachini man kodu teko. nimeamuru neno lako ulio na nguvu Mondo doji ringruok man kodu tuo. uingie katika mwili ulio na ugonjwa, E nyingi Yesu Kristo maja Nazareth. katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Nyaka joma ni kod rem. Hadi walio na upungufu, Nyaka joma chunygi jachien sando. hadi wale moyo wao shetani anatesa, Joma osegombo mondo yudu duoko. waliotamani wapate jawabu. Muma wacho ni musalaba isema joloch teko. Andiko linasema kwenye msalaba ulinyang'anya washindi mamlaka. Isesembogi lela kimigi wich kut kausimbi mundo jionegi. Umewatoa dhara ukiwapea aibu kama dui ili watu waone. E nyingi Yesu Kristo maja Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Nyaka tuoche manego nyithindo mathindo. Hadi magonjwa uwao watoto wadogo, Wariembu we nyingi Yesu Kristo. tumewakemea kwa jina la Yesu Kristo. Kelo ikelo geno sani. Unaleta tumaini sasa Ne jal mageno ne rumo. kwa sio na tumaini. Erokamano kuom paro gweng'ni. Asante kwa kukumbuka kitongoji hili. Kodhni uchwe nikech isiru wachini ni setimo. Mvua umenyesha kwa ajili ya ishara ya kuimisha neno lako. Erokamano kuom timo. Asante kwa kutenda E nyingi Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Kamichungi na wacho na amen. Mahali umesimama sema amen. Kamichungi na wacho na amen. Mahali umesimama sema amen. Nyasacho osetimo. Mungu wetu ametenda. Bed kod yie. Kuwa na imani.
nyu neno nyoro kaka nyiwarimbo juchiende kumjika. Muliona jana vile tulikuwa tunafukuza mapepo kwa watu. Awacho wach mugik maje tinya sawa se wacho. Nasema jambo la mwisho ambalo mtumishi wa Mungu amesema. Adwa na wachni. Nataka nikuambie. Kajuoke emajidhirige. Kama waganga ndio watu wanaenda kwao. Mine kajuogo timo ono tajuoga en ngama tho. Uone kama muganga amefanya miujiza na muganga ni binadamu anakufa. Kendo timo kata ono moro ma fake. Akafanya miujiza ingine ovyo. Ineno ka samoro ng'ato kokwalo gir ng'ato tajuoga oru ni kich. Unaona mtu akiiba kitu muganga anamtumia nyuki. Ng'ama wayalo ni. Huyu ambao tunahubiri. Oe wajuoga maoru kich. Ameshinda muganga anayetuma nyuki. Awachuni achiel kum kijende mane yeka kata ubiro ka kata ukubiro report ni dhi chopone nikech en kod joma nyong'e no kwalo simo. Nakwambia kijana, en kod joma nyong'e no kwalo simo ne yeka. Nakwambia huyo kijana ambapo hata kama jakuja wala amekuja na hii jambo itamfikia, maana kuna wale walijua ameiba simu. Kawuono en Jumapili en Saturday. Leo ni Jumamosi. Kinyo ni Jumapili. Kesho itakuwa Jumapili. Jumapili makinyo wan gi chokruok ka. Jumapili wa kesho tutakuwa na mkutano hapa. In ming'eni nyo kaw simo. Wewe ambapo umejua alichukua simu. Kata in manyi kaw simu tibiro ka. Wala wewe ulichukua simu ukakuja hapa. Ami thuolo kaka janabi mar Nyasaye. Nimekupa nafasi kama mnabii wa Mungu. Ni kiny the all day kapok wawuok ka. Kesho mchana kote kabla tujatoka hapa. To simo no mondo wayude. Ilo simu tulipate. Awacho ni adier e nyimi Yesu machung' e nyime mayalo. Nakwambia ukweli mbele ya Yesu nilio mbele yake na ubiri. Kawa wuok midongi simu na mao kikelo toke cham. Tukitoka na umebaki na simu bila kuleta haumezi. Okicham. Haumezi. Awacho kamano. Nimesema hivyo. Nyasaye osiro wachene. Mungu amehimiza neno lake. Agone Nyasaye erokamano. Nimeshukuru Mungu tena. Jitema jogweng'ni usewinjo wach Nyasaye kod injili maratego. Kesho watu wote wa vitongoji hii wamesikia neno la Mungu. Kinyo wan gi service maduong' maratipo ka. Kesho tutakuwa na ibada kubwa hapa. Jogweng' te wa kitongoji hili lote warwaku ka. Tumewakaribisha hapa. Mondo nyingi Yesu iduong'. Ili jina la Yesu litukuzwe. Nyasaye ogwedhwa ahinya. Mungu awabariki sana. Kendo Nyasaye ogwedh director jaduong' Godon. Na Mungu abariki director mzee Godon. Mobedo host marwa kuom injili mawayalo kan. Ambao wametuwekeza kwa injili tuliyokuwa tukihubiri. Give the entire leadership. Pamoja na uongozi yote. Maka. Wa hapa. Omiyo jogweng'ni duto te warwaku. Ndiposa wa eneo hili wote tumewakaribisha. Kata nyochi lemo kamoro wach mobiro kama wendo ni kiny biwinji. Hata kama ulikuwa unaomba mahali nena moyo imekuja hapa ya kigeni, njoo kesho usikie. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki.